Inut broiler ok kejor Hamren a-Karbi aphan Krishna Sharma dak ok jor longle pu kangchek pu alam ke keklang. Dadhora polling station under Rongphar arong, Teron arong, Rong ar-e, Deopani, Parongpli arat atum nonpu ta kachingthur atomon japdamde pinlang. Dadhora polling station under Rongphar arong, Teron arong, Rong ar-e, Deopani, Parongpli arat atum nonpu ta kachingthur atomon japdamde pinlang. Jakhongpo niphai 14 arni lakhai 26 Duarbagori MAC constituency angkang Dadhora polling station under Rongphar arong, Teron arong, Rong ar-e, Deopani, Parongpli arat atum nonpu anta kachingthur atomon japdamde pinlang. Pirthe monit atum thekri nangji pulote rong rup kedam kevang avarsai mesen dovek nangji. Jongsi kedam kevang avarsai le ave pulote lo kecharli punon katikok thetan khangjangji. Lasonsi Dadhora polling station under Parongpli arat atum nonpu anta mesen kedam kevang atovar amatsi avelang. Sitame BJP sorkar ke mei meeting along ta kaike ta ningje ponver, Karbi Anglong ke atok ano anta chingthurpik anlo pu, sitame nonke natlo kachingthur kachingthur ketheklongle pinlang pusi havar arat atum pen ningje pon. Lasi kedamtang MP election ahut ke Duarbagori ke BJP keremlo puta ningje ponthu. Lapen lapuson bomlang pulote MLA, MAC ahut ta BJP kerem par-e prat lepo puta ningje pon rinti. Penke BJP sorkar aphan ke ning kachethe avepin anlo puta ningje ponthu. Tangte ko-an ahok ma angton pen lang-iktha, lapen arju-iktha. Hadak arat atum pen kaningje pon alamthe pen le arju pon-ik sinang. Neli men ke Rajiv Ingti. Oh, nangli rong abang chethan-iktha. Neli rong ke, oh, pu hatok an. Inglong pune, Inglong Klampi arai lo, Deopani pusi echethan. Acha, acha, acha. Inglong arong. Tere tum, non netum thek ponlonglo kove si ekdom athak uhap te ali tovar kadokave mesen mane tum ana kove kevan hup hup de. Ali pu alam abang ke haladak along kabonai alam abang ke heloving alam lo. Dak la rong barim ajoine ke non puta bonai ne pinlang ke pulo hapan ke ni po. Nelitum pusi chingthu char pusi vang ara lo. Tena hapan ke nangli pulo heloving alam lo, tena lapulo anta nangli ahin pen tame mane sorkar pen nang monai pulo lapuson ning kethe do ma, mane ladak education EM lo, dak Duarbagori angkang kachelangdun abang Richard Tokbi kelang nangli semarji piji pu lahai alam chak kachipi do. Anta nangtum ning kethe do ma, ning kethedun do ma? Ning kethe do pusi pi ke pidun bomlo he la Richard sir aphan ta. Sita non anta nangselam lo de ke jo ning kethe puta. Non abang ke mane ke-ik thulo mane ning kethe. Ning kethe ta ke-ik thu an do jo. Mane ko ani ning kethe si ningkan hini thom pahai dun lo mat. Lasi non anta tovar bonai ni ateng te ning kethe thepinlo. Te non la MP election kedam-etlo, MLA, MP election ta remdetlo, Duarbagori ke. Anke la non MLA ta me laso ateng kam nangcheklem kle pute kehai pon jangring abang ning kethe abang ke komre lang. Te jongsi nangcheklem kadokave chelang pon pute kehai ning kethe do ma la non kedobom BJP sorkar do? Jongsi alangli ning kangsam pen nangcheklem pulote labang ke haivekpo alam abang ke, seta klemkle pute lake ning theklong dam iklo, kerem iklo. Neli kerem matha ateng abang. Non kedamtang ateng si pu nangmatha krang. Atok ano aphan chehoipo pu system matha rong pute he. Non ta BJP sorkar ke klem pu ke theklongledetlo mati ya. Poriborton asorkar si pu non abang ke kecham kethi ahut ta vang lang ve. Tovar kopisi kenangji mata rat aphan kesung keboi chininedet tangdetlo ke. Lasi la non ke, kedamji kevangji aphan abang chebor-i-i pute kehaiji aphan ke cheturokpo. Neli ahin pen kaningjeji abang. Inut broiler ok kejor Hamren a-Karbi aphan Krishna Sharma dak ok jor longle pu kangchek pu alam ke keklang. Lasonsi kedamtang Jakhong po niphai 14 arni Hamren along broiler a-ok kejor inut a-Karbi aphan inut akeche aso Krishna Sharma abangphu ladak broiler a-ok jorlongle pu pen kangchek. Tangte emethang alongri longpat along jongsi lahai beha aso kachoklem along ta choklemdun longle pulote kopusonlo. Tangte Public TV Karbi Anglong News Channel kelang arat kopilo nanglitum kamathaji? Lapu-an ilitum alongri along nangdodun chot akeche aso atum lapuson kachoklem ke munthi hurtha Karbi Anglong arat. Tangte pherangke athengno kaningje pon alamthe penle non angton pen alanglitum alamthe penle arjupon ik sinang. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Neli men ke Elvinson Ronghang. Kopi aphuthak, kopi apotsi nangliphan dak dori, dak dolongle pu nangli longpo? Athe ladak dori pu alam abangke jasemet ke la tovar kevang ahin pen ajo. La bridge dak bonai pulo mane abangke ladak dolong bonai ajaga hoi mati di. Amatsi anuttin ta ninvet avelo dak, dokan chipri abang ta dolo amatsi la hem pini chipri lo jatlo amatsi halapu anung abang asapso la ok table bivong aphan an, ok table bivong aphan an hapu dolong ibon pusi mane hala dak an table bi amkokpo pu he kasapha kadokave ke hapu aling langroi tebok het amatsi hala daksi jorpo pu lo. Amat ajahak atum hala dak BJP along klemdun abangphu atum ta ajahak atum tang pulo ladak ta mi bo non ako pusi nangpulo he. Amatsi la methang Karbi Hijan atum abangke lapulo lason nangpulo labang ning samolo. Amatsi kesung apot son nangpu thek pabai ne alangtum aphan ta ne chorolo he. Sitame inut hala Krishna Sharma pu abang vang pen dak bairagari pu okok pen nephan direct vanglo. La itum, la arpong kaparpong nang ma pu he. O ne pu lo amatsi yate thakibo napai pu, nai pu. La-anchot lo alam abangke. Amat ne ta thak thak ne amat hobo pusi ne thakdun. Jeta nening kekang pen ma he. Hobo pusi ne ta thakdun. Amat tu lo nai pu. Ama atumi dik malom lo. Nangli laso aphuthak kopi apot aphrang pen kopine athelo kachelong lapuson do? Neke badu pen ta chebhong cheuri ta lason abangphu ta kali, nemethang chepakhosto lo, nemethang choklem lo, cholo, nemethang damlo, jat akam klem do dam aling an ta nemethang klemvet, dovet, damvet neke. Badu pen ta chebhong cheuri ke lason ta ave, nening ta hanghe. Lapen isi manghu meme alam abangke ning duk alam abangke lapulo je Karbi dak, Karbi local chairman punon dak, commissioner lahai atum punon, lahai atum pen ta chingki phone, jat phone, lahai atum ta jat ta nangpupe. Ako ladak BJP keklemdun abangphu workers lahai atumsi abang ladak tame ke non ako puset le kosonsi alang le nephan vang pen ladak dori jari pu abangke le ta manghu duklo, lasi kopi athe pensi lagle lam sam pen kecheng pen nangpu asonte thangthe. Mane do ingtung ong adim ta mane dodedetji. Nonke lam kangtang pen nangpu pusi ne ta ning duklo laso abangke, lasi kethe keding dohon ta lason abangke nehin pen abangke chokche ma pusi jongdam ingtung. Ningkan kono nang dak? Ne dak abangke aphrang ke ne Miu School arot si do, hadak ningkan isi hini bak dolo, aphrang hadak beres pu do, beres adokan haladak, beres dokan pen chehoi noklo, mane haladak aphrang pu kharso alongsi do, amat hadak dokan me chodet, ne choi piri me chopon-et kadokave amat, laso abangke risomar lang he. Amat dak adim khai no bonpo, mane ha boyar alu ta dolang. Dak ha boyar alu do pensi ladak dolong akung ne vanglo. Dak amalik pen chingki pame chethan pamesi, mane ne dak vanglo. Pining pen pen ningkan throksi bak dopo, ha ne risomar ako pensi laso akam abang choklem melo, badu pen ta chebhong cheuri ave. Ako customer atum puno aning ta neng sampikpik lapen bang ajat atum pusita chingki mesensen atum do, police pen kedanglok ADC puno ya puno an ta mesensen, lahai atum ta phone puno ya puno chingki chethan ta mepikpik.